Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lem kit uve. Apa koma kona jammang ahilouleh vahmang mi khat thusim ana ngai kit ute. Koiho chu vahmang ahilouleh jammang kiti ham itileh, mi khat chu aumna ding muna umlou, achena ding muna chelou, abol ding khat bollou, abol lou ding khat bol, sei dinga lom khat seilou, seilou dia pha khat sei, neh lou ding khat neh, donthei tampi donlouva donlou ding khat gadon, hicheho chu vahmang ahilouleh jammang akiti ahi. Tunia isei diu thusim hi chapa apa a kona vahmangpa thusim ahin, hiche thusim hi Luke lekhabu bung 15, chang 11 na pat chang 32 na a kimun ahi. Pasal khat in chapa ni aneijin ahi. Mipa hi miching tah ahijeh in, ama athi nung tengleh achatenin genthei hahsa athohna lhonlou din, adam petnin nei le gou, sum le pai achate din akholpeh jinge. Achapa neojopa hi mi thase, sum ngailu chule koima control na noija umlouva, jalen tah a um ding hi atup jing ahi. Nikhat hi apa koma achen, apa jah a, "He pa, ka u toh gou neikholpeh lhon chu keima kachan ding gou chu neipe tan," ati. Hitia achapa thusei ajah a chun apan nommo asa lheh jenge. Ahinlah achapa lungdei abolpeh nom jeh chun apan agou chu achateni ahoppeh tai. Ni phabep jouvin achapa neojopan anei jouse achomkhomin, khur gamla tah a ache mangin, chukoma chun anei jouse aning anopmin agamange. Amasapen in juphol a aloi agol ho toh aning anopmin ju le sa anen, hinkho nomtah in amange. Aninan numei noti ho koma alutnin hinkho nomsa tah in amang kit e. Hitichun kum le lha ahung che tan ahileh, gollhangpa chun asum le apai jouse ahin kimanchai tan. Hichun sum le pai ninglhinga aum laija akivoppi aloi agol ho chun sum anei talou phatnin ahin dalha soh tauve. Hichun gollhangpa chun sum le pai anei talou jeh in, umna ding touna ding anei tapon, chule hiche mun chu ama apenna gam ahilou jeh in, akhoto ding le akithopi ding jong aum tapoi. Ama jong akihinsona thei din hiche gam a chun mi hausa khat vohchate vah in neh ahin kilo pan tai. Alangkhat a vangset umtah in hiche gam a chun kel nasatah ahung lhan ahileh, masanga bang chun farm neipan gollhangpa chu neh le chah aninglhingin ape jou tapoi. Nikhat hi vohchate an apeh pet hin, ama jong agilkel lheh tan. Vohchate an neh chu avet le aducha tuntun jeng tan, neh jeng ding la akioi deh pon, in neipan la neh ding ape pon ahi. Hichun ama jong akigelgel le ahung khangdoh lamin, "Kapa thalah sohten, neh le chah khojat ning jeng junga nei jouva, kei hi koima kel thei dinga um kahim. Kipatdoh ingting, kapa henga chengting," ajah a, "He pa, van douna le nangma dounan kachonse tai. Nachapa ti din jong kakilom tapoi. Nasoh thalah ho khat bangin neisem tan, gatinge," ati. Hiche laiya chapa jammangpa dinmuna kona mudoh thei chu ahileh, amasan akigel e, aninan chonse ahi akihetdoh tai. Athumnan chonse ahi akihetdoh chun akipatdoh e. Alina a, chapa vahmangpa vohkong muna kona adindoh chu nungtou kit dinga ding ahipon, maban che dinga dingdoh ahitai. Tunia eiho jong ichonsetnauva chu umden ahilouleh touden ding ihipouvin, ichonsetnau dalhah a, mabana lampi thah joh jon dia idin u ngai ahi. Chule chapa vahmangpan apa koma che ding akigotna chu akisihna ahilouleh akisih aphondohna ahi. Chuin gollhangpa chu akipatdoh in apa heng jonin ache tai. Gamlatah ahung gei nalaijin apan agalmun, alaina behseh jengin, alhaijalin akoijin, achop chuhchuh tai. Hichun achapan apa jah a, "He pa, van douna le nangma dounan kachonse tai. Nachapa ti din jong kakilom tapoi. nasoh thala ho khat bangin neisemin, ati. Ahinla apan ahin ngongkoijin, a-in a ahin puijin, asohte jah a, von phapen tah galauvin von peh loijun, khutjem bu peh un, kengchot seh peh loijuvin. Chule bongnou thaotah chu gaman unlang that loijun, neo hitin kipa thanop bol u hite. Ajeh chu hiche kachapa hi athisa hingkitna amangsa kimudoh kit ahitai, ati. Luke bung 11 chang 24. Chapa vahmangpa apan ngaidamsah a koi bangin, eiho jong Pathen in ngaidamsah in tun jong eingah jing uvin, chapa a simkit din eingah uve. Hichea mipan achapa abolpeh ho avetsahna chu ahile, akhatna, angongkoina chu ahile, nalungkhamna, nalungjinna jouse a keiman vetup tange, tina ahi. Anina, achop chuhchuhna chu ahile, kangailutna sangpena keiman umpi jing nange, atina ahi. Athumna a pon asilpehna ajeh chu ahile, achapa chu juphol a um ahiloule, noti hol a umna ahiloule, Juda te dia kidah umtah, vohcha vah a umna a kona anetna jouse huna ahi. Alina a kengchot asepehna chun avetsah chu ahile, achapa hina avetsah e. Angana a khutjem abupehna chu ahile, soh le miphalou nahipon, insunga chapa le thaneina apeh avetsahna ahi. Hitia kipa thanop abol laitah uva, achapa a upa jo loukonpa chu ahung vailhun a, inlam ahung nai jepjep le, tumging kitumging le mihol lam ajah phat chun, soh ho khat akouva adoh le, sohpan ajah a, nasopipa chu ahung lhung tai. Hijeh a chu napan hing le dama amu kit jeh a, bongnou thaotah chu athapeh ahi, ati. Hiche thu ho ajah chun achapa lenjopa chu alunghimon, inpam lama chun aumtan ahi. Hichun apa ahung potdoh in achapa chu ajorjor jeng le, aman apa adonbut in, ven, kum hijat hin soh bangin na katohpeh in, khatvei jengcha jong nasei ngailouvin kaumpoi. Ahinlah, kagol kapaite toh kakipa thanop khomna din, kelngoi nou khat jengcha jong neithapeh khapoi. Ahinlah hiche nachapa noti ho toh naneina gou chengse, sumangpa ahung phatnin, bongnou thaopen nathapeh e, ati. Ahinlah apan ajah a, chapa, nangma kakoma um jing nahin, chule kanei kagou aboncha nanga ahi. Hiche nanaopa hi athisa hingdoh kit, amangsa kimudoh kit ahijeh a, ikipa thanop diu mong ahibouve, tin ajol e. Hiche chapa teni a kon jildoh thei kit chu, chapa alenjopa hi apa a kon vahmang ahi ti akimudoh thei je. Ajeh chu ama hi apa koma aumnan, apan atoh atoh hu in, ahinlah apa lunggel le apohnat thil ho ahephapon, nikhat beh jong anaopa vahmang chu gahol ding lung ngaitona aneipon, chule apa koma jong anaopa thu asei akimupon, hisang chun alhinlelna asetna ho bou amupeh in ahi. Tulaiya eiho jong michonse alamvai ho holdoh a puihoi le panhu ding igel ji pouvin, asetna le amitmona ho bou imu jiuvin, eiho aphan ikigel uvin, amaho chu panpi beijin ikoi ji uve. Hiche hi dihlou tah ahi. Chule hiche thusima chapa vahmangpan amansah umchan pha character thum ho chu ahile, khatna a judonpa akisoh tai, nina a noti ho toh umkhompa akisoh tai, thumna a vohcha andu chapa akisoh tai. Mihem hi iumchan phatna a chu min eingaisangna ahin, chule achainan tunin nang jong na Pathen toh nakimu theina dinga nachonsetna chu nakigeldoh ngai ahi.